פארציילט פאריגע וואך חיים בערקאוויטש. די וויין שטיבל דא אין קרית יואל. פארציילט מיר א אינטערעסאנטע מעשה, ער זאגט מיר עס נאך אויף די סטראטע פון שפיץ גאפל, די מעשה האט סאך מער פרטים, איך שטיי איך פארקויף די וויין, זאגט ער מיר מענדל לאזט מיך פארשטיין איך גיי מיך פארציילן עס אויף א שפיץ גאפל, אז דו ווילסט אמאל קלינגען ביים ברודער'ס טיר מיט אלע פיטשיווקעס, כ'בין נישט אנגעקומען צו קלינגען זיין ברודער, ווער ס'וויל קען פרעגן דעם חיים בערקאוויטש די וויין שטיבל קומט פון בני ברק, פון סאטמאר בני ברק, און די מעשה איז געווען מיט זיין ברודער, ס'איז אזוי, מיין ברודער האט געהאט א ארבעטער א גר. מעשה געשען דעם ווינטער האב איך גוט פארשטאנען יעצט אפאר חדשים צוריק. ער געהאט עס אפשר פאר יארן איך האב פארשטאנען עס איז געשען דעם ווינטער. ער געהאט א גר צדק א בחור האט זיך מגייר געווען א איך מיין א גוי האט זיך מגייר געווען א בחור און ער געארבעט ביי אים. דער ברודער האט א catering געארבעט ביי אים. האט ער געטראכט אים צו זוכן א שידוך. זאגט ער. יעצט הערטס א מעשה, איך האב נאך נאר זאגן אלע מוסר השכל דא אין די מעשה, האב איך נאכדעם געכאפט ווי סאך מוסר השכל ס'איז דא אין די מעשה. קודם די מעשה, די פשוט'ע חלק פון די מעשה איז, א געלט מעשה, מענטשן האבן געזען דער אייבערשטער פארלאזט זיך אויף דער אייבערשטער שיקט ער אין די ריכטיגע מינוט די ריכטיגע סכום. אבער איך האב נאכדעם געזען אז ס'איז דא אסאך מוסר השכל אין די מעשה, און ער האט מיר אליינס געזאגט חיים זאלסט וויסן דו ווייסט נאכנישט די גאנצע מעשה, כ'האב דאס פארציילט אויפן שפיץ גאפל אזוי אויבן אויף. די מעשה גייט אזוי, זיין ברודער האט אים געקאלט, זאגט ער חיים, קיצור למעשה, יא, זיין ברודער זאגט ער מיין. מיין ברודער האט געזינגען ביים פארטיג געגעסן די סעודות ביי מיין ברודער, דער גר, אבער איך בין אים שוין גערופן שבת סעודות, מיין ברודער האט געזינגען ביי די סעודות, קה רבון עולם, קה רבון עולם ומה יעד, דו ווייסט דאס איז א ניגון וואס מען זינגט, רבי אהרל'ע רוט האט עס געברענגט, רבי אהרל'ע רוט תולדות אהרן זינגט מען תולדות אברהם יצחק שומר אמונים, פארוואס ווייל דער הייליגער רבי אהרל'ע רוט שומר אמונים איז געווען א תלמיד פונעם הייליגן צבי לצדיק. הייליגע צבי לצדיק איז א בלוזשער אייניקל פון רבי פון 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 בני יששכר געהייסן נאך בני יששכר צבי אלימלך און הייסט אזוי צבי לצדיק און א קדוש וטהור א קודש הקדשים אייניקל איידעם ביים הייליגן רבי משה'לע ראזוואדאווער קודש הקדשים הייליגע צבי לצדיק איז א רבי מובהק דער בעל האט זיך געווייקט ביי אסאך צדיקים און זיך געווייקט ביים הייליגן אהבת ישראל פון וויזשניץ און זיך געווייקט זייער שטארק ביים הייליגן יששכר דוב פון בעלז אבער זיין רבי מובהק איז געווען מורי ורבי המובהק ער רופט אים אן, איז געווען דער הייליגער צבי לצדיק פון בלוזשוב בני יששכר'ס אייניקל, א זון פון רבי דוד'ל דינובער, א זון פון בני יששכר. שוין. אויף ענגליש זאגט מען to long to make a long story story short, לאמיר מאכן מקצר זיין. די מעשה גייט אזוי, דער הייליגער רבי אהר'לע רוט, יא, איז דער ניגון א קינד פון בני יששכר, און מילא רבי אהר'לע האט עס געזינגען, מילא זינגט דאס תולדות אהרן. און תולדות אברהם יצחק און שומר אמונים זינגט עס בקביעות, און מיילעך בידערמאן זינגט אבער עס איז אזוי צושפרייט די כל בני עולם. היינט איז שוין שטארק צושפרייט אין די וועלט, זינגט עס דא ביים טיש ביים רעבן אין קרית יואל. די מעשה איז געווען זאגט ער מיין ברודער האט געזינגען דעם ניגון, און דער גר האט זייער connected צו דעם ניגון, עס האט אים זייער געפאלן, ווייל די גמרא זאגט דאך אז די אלע נשמות פון גרים, גרי צדק, מנן הוו ואידכי, הני גרים, די אלע נשמות זענען בעצם שורשים האבן געוואלט זאגן שמע איז נעשה ונשמע און זיי האבן עס נישט געלאזט, בעצם זענען זיי נשמות וואס ציען צו די געווען בשורשם באלאנגען זיי צו כלל ישראל, זענען נדחה געווארן, זיי ווערן געבוירן ביי גוים, דארפן דורכגיין דעם גאנצן process פון גירות מיט אלעס. ער האט זייער connected דעם ניגון, זאגט ער מיין ברודער האט אים געזאגט אזוי, חיים בעק זאגט מיין ברודער האט אים געזאגט אזוי, איך זינג דעם ניגון סתם אזוי ווי איך זינג עס, איך געהערט, איך קען דעם ניגון, איך האלט נאך א וואך ארבעט איך ביי מיר, דו ווילסט הערן דעם ניגון, האסט אזוי ליב דעם ניגון, ווילסט עס הערן מיט דעם גאנצן ווארעמקייט, וואסערע קאכעדיגע ניגון דאס איז, וויפיל וויפיל יראת שמים ס'איז אין דעם ניגון, גיי אריבער, מען זינגט עס אין תולדות אהרן, מען זינגט עס אין תולדות אברהם, מען זינגט עס אין שומר אמונים. וואוינט דאך אין בני ברק, נישט דא קיין תולדות אהרן תולדות אברהם יצחק, איז ער געגאנגען צו שומר אמונים טיש, ער געגאנגען צו שומר אמונים, ער וויל הערן דעם ניגון וויאזוי מען זינגט עס, נו, געגאנגען צו שומר אמונים און רעבן זיין געזונט האט ער געהערט דארט דעם גאנצן טיש, און עס איז אים טאקע זייער געפאלן דעם ניגון, שוין געגאנגען צו די טיש און שוין געווארן נאנט דארט מיט די מענטשן, אנגעהויבן צו דאווענען דארט, דארט אין שומר אמונים איז דא א איד ר' בן ציון אוירינג וואס יעדער קען זיין picture, ער ער לויפט פון חברה קדישא פון זקא, וואס לויפט ביי די, ס'איז געווען די אינטיפאדא, הוי לא תהיה, לא תקום פעמים ס'איז געווען זיי פלעגן אויפרייסן buses מיט א יום ביום אין לעבעך אין ירושלים מאה שערים, היימישע מאמעס און קינדערלעך און טאטעס זענען צופליקט געווארן אויף שטיקער ער איז געלאפן ארויסראטעווען די אברים און מייל ברענגט צו קבר ישראל און אויף פון די הצלה איז אויסגעקומען אז ער איז געלאפן זקא אויך, ס'איז א באוויסטע picture ווי ער לויפט אינגאנצן צובלוטיגטערהייט פון ער האט ארויסגעראטעוועט א קינד וואס די מאמע צופליקט געווארן און די טאטע, און די קינד האט איבערגעלעבט און האט געראטעוועט דאס קינד, בקיצור דאס קינד האט חתונה געהאט און זיי קומען נאך געלט, בקיצור דער רבי ציון אוירינג דאווענט אין שומר אמונים, און דער רבי ציון אוירינג האט געהאט א בעלת תשובה וואס איז געגעסן ווערן די סעודה שבת, ממילא די עלטערן זענען איך מיין טאטע איז פריי מאמע נישט, כ'ווייס נישט אלע פרטים נישט נוגע, זי האט געצויגן צו אידישקייט. מיין ס'קומט פון אמעריקע אויב כ'האב נישט קיין טעות, און זי געגעסן די סעודות מיט אים, און אזוי ווי ער האט זיך געדרייט אין שומר אמונים, איז בייגעפאלן ווייס איך מציון אוירינג צו פאר צוויי בייגעפאלן א שידוך, א גר צדק, ערליכע בעל ישיבה, ערליכע גר, א שידוך. שוין, חתן כלה מזל טוב, סימן טוב מזל טוב יהא לנו כל ישראל, און זי זאגט סימן טוב מזל טוב, זאגט יונתן, זאגט מיר, זאגט מיר חיים בעריש, איך קום מיט טעלעפאן קאל פון מיין ברודער, זאגט מיר חיים, אבער זאגט מיר הער מיך אויס, איך וועל מוזן אראפנעמען א וואך פון די ארבעט, און גיי נאך געלט אין אמעריקע, איך מוז צוזאמשטעלן אין ביידע צדדים, נישטא קיין פעני פון קיין איין זייט, איך קום קיין אמעריקע, עס מיר העלפן, יא, איך קען דיך נישט קיין אדרעס און קיין עשיר, מוזט מיר העלפן גיי נאך געלט. שוין, זאגט ער, מיין ברודער איז געקומען, זאגט מיר חיים בעריש, מיין ברודער איז געקומען, און ער איז מיין ברודער, איך האב אים געהאלפן גיין אין קרית יואל נאך געלט, מען האט אויס אנגערופן גאנץ שיין, מיט האמבורגער, צו מ'זעט דעם גר, און האט חתונה. ווי דו זאגסט איז נישט מיין מצוה, ס'איז כלל ישראל'ס מצוה, און איך מאך אים חתונה, איך האב גענומען פון די דרך, מענטשן האבן געגעבן שיין, געגאנגען מיט אים נאך געלט דא, האט אים געגעבן הונדערטערס, עטליכע הונדערט דאלער, איז אריינגעקומען שיין, אבער ס'איז ווייט פון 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 וואס מ'דארף האבן, מ'דארף האבן הונדערט אלפים, צוויי צדדים אפשר מער אפילו, און. שוין בין ארומגעגאנגען דא אין קרית יואל, נאכדעם האט ער געוואלט גיין אין וויליאמסבורג, זאגט מיר חיים כ'האב געפרעגט מיין ברודער הער מיך אויס, אין וויליאמסבורג קען איך נישט קיינעם, כ'קען פונקט ווי דו קענסט נישט וויליאמסבורג קען איך נישט וויליאמסבורג, כ'ווייס נישט כ'קען נישט קיינעם, עס גיי מיטן גר, איך האב דיר געהאלפן דא אין קרית יואל, איך קען נישט וויליאמסבורג, און עס גיי מיטן גר, דער אייבערשטער זאל העלפן זאלסט מצליח זיין. איז מיין ברודער געגאנגען מיט אים נאך געלט איין טאג, און די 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 משולחים שטייען שוין אויף פינעווע, און ווייל מ'דארף שוין גיין ביים ערשטן מנין דארף שוין דארט זיין. זעקס אזייגער שוין דא מניינים, וויל נישט פארפאסן קיין מניינים, מ'דארף שוין זיין זעקס אזייגער גרייט, און מ'גייט שעות שעות אריכות, ס'איז געווען א משולח לעצטנס, און ער האט געזען אז עס ווערט חצות, די רבי זיין זיך איינגעפירט ס'טאר נישט זיין קיין מנין נאך חצות, ס'טאר נישט זיין קיין מנין די האלבע שעה, זאגט מיר יעצט די אינגערמאן, וואס שוין נישטא מער קיין מניינים נאך חצות? ער געדענקט אז ס'פלעגט זיין, זאג איך אים ניין, דער רבי האט געמאכט א תקנה נישטא מער קיין מנין נאך חצות, זאגט ער געבענטשט זאל ער זיין דער רבי, און זיי צאלט די פון צפאל מ'האט דאך שוין צאם פון די פיס מ'וויל שוין גיין כאפן א דרימל מ'איז שוין אויף פון פיר מ'קלעטערט שוין ארום ווינטער די קעלט די שניי זומער די היץ מ'וויל שוין גיין כאפן א דרימל און מ'רייסט נאך דא נאכאמאל ס'איז נאכאמאל מ'קען דאך נישט פארפאסן מ'דארף דאך באצאלן די חתונה געבענטשט זאל ער זיין איינס אזייגער קען מען גיין כאפן א דרימל כ'האב אזוי געלאכט וויפיל געלאכט על כל פנים נחזור לענינינו האט ער האט ער האט ער האט ער געזאגט האט ער געזאגט זאגט ר' חיים בערקאוויטש איז געגאנגען זאגט מיר ער זאגט מיר ר' חיים זיין ברודער'ס צייט מיר געגאנגען אין וויליאמסבורג נאך געלט און ס'איז געקומען שוין צוועלף אזייגער ווייסט ווי און זאגט אים דער גר כ'האב שוין נישט קיין כח איך פאל צאם איך וויל גיין איך וויל גיין כאפן א דרימל איך פאל איך גיי שוין פון שוין נאך געלט פון פינעווע און איך קלעטער שוין זעקס זיבן שעה אויף די פיס און איך איך ווייניג שלעכט איך פאל צאם וואס גיין זאגט אים מיין ברודער האט דאך אבער די מעלה מוז צאמשטעלן די געלט עס איז געווען אין קראלע בית מדרש זעט ער צוויי אידן שמועסן, און ביי די קאווע, און ער זאגט פאר דעם, און מיין ברודער זאגט פאר דעם, גיי נאך צו די צוויי אידן לאמיר צוגיין, גיי מיר שוין נישט קיין מנינים, ס'איז שוין שפעט, די צוויי אידן דא און דא לאז איך גיין, שוין. מיין ברודער גייט צו מיטן געסט, די צוויי אידן, האט נישט געווארט קיין אהנונג צו זיי האבן עפעס געלט אדער נישט, זענען צוגעגאנגען, זיי גייען נאך געלט, א גר, ס'איז נישט מיין מצוה, ס'איז כלל ישראל'ס מצוה, איך מאך אים חתונה, דער אייבערשטער האט אזוי געפירט, א גר, א גר, אבער עס איז נישטא קיין פעני פון קיין איין זייט. הערן אהין, און דער אינגערמאן הייבט זיך אן צו אינטערעסירן וואס איז שוין אויסגעצאלט וואס נישט, מיין ברודער הייבט אן צו זאגן קענסט נאך באצאלן דעם שטריימל, קענסט נאך באצאלן דעם, פארשטאנען דער איד וויל געבן מסתמא מער ווי פופציג דאלער מער ווי הונדערט דאלער וויל עפעס מער געבן עפעס א סכום הגון, קענסט באצאלן דעם שטריימל, קענסט באצאלן די דאס, די דזשי ענד דזשי, די בעד, קענסט באצאלן דעם package, בקיצור און דער איד האט זיך א רוף אן צו חיים בער, חיים בערקאוויטש'ס ברודער, גיי יעצט אריבער צו דזשי ענד דזשי, דזשי ענד דזשי וויליאמסבורג איז דא א גאנצע חתן מאל, גאנצע מאל האבן זיי דארט, קען נישט נאר דעם קענסט זאגן packages מיט די זשוואלקעס מיט אלעם, דו קענסט אויסשטאפירן זיך מיט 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 שיך מיט אל א גאנצע package. חוץ נישט טראמפ קענסט אויסשטאפירן, גיי יעצט אריבער צו דזשי ענד דזשי אבער יעצט זאג מיין נאמען איך צאל אלעס און דארפסט קענסט אלעס איינקויפן אויף מיין חשבון, אבער יעצט גיי אריבער. שטייט פארקערט ווייל דער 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 חתן געזאגט ער וויל גיין שלאפן כאפן א דרימל ער זאגט יעצט גיי אריבער איך שטאפיר דיך אלעס אויף אין אויפן פלאץ אויפן front פון פון דעם בעקעריש call ט ער אריין די דזשי ענד דזשי יעצט גייט יעצט קומען א א חתן א גר פון ארץ ישראל אלעס איז אויף מיין חשבון שוין מען גייט צו דזשי ענד דזשי זאגט ער ניין ביסט נישט פערטיג נאך דזשי ענד דזשי וועסטו גיין צו קרויס שטריימל איך גיי קויפן דעם שענסטן שטריימל אויף מיין חשבון אויפן פלאץ call ט ער אריין קרויס דא גייט באלד קומען צו דיר א שעה צוויי ארום גייט קומען צו דיר א פאר שעה ארום גייט קומען צו דיר א חתן עס איז אויף מיין חשבון געב מיר דעם שענסטן שטריימל אזוי call ט ער ווייטער ווייטער האט אלעס געדעקט. און דער איד האט געזאגט א זאל האט מען שוין, יא מ'האט גענומען א זאל יד עזרא, ר' אשר פריינד איז געווען פון די גרעסטע בעלי צדקה ביי די ראני, האט אוועקגעשטעלט ביליגע זאלן אזוי ווי קינדער דוד, עס איז אלעס נאכגעמאכט פון אים, ס'איז געווען זייער א ביליגע זאלן, מ'העלפן חתונה מאכן. סאיז שוין נישט היינט יד עזרא, שוין א אנדערע נאמען. א ביליגע זאל, זאגט ער, זאגט דער איד דארט אין קראלע, וואס? אברהם ושרה, אברהם אבינו ושרה אמנו זענען מחותנים, מחותנת'טע, פאסט נישט אזא ביליגע זאל. נעמען א גרויסן זאל, מ'איז אינטערעסירט ערגעץ לעבן בית שמש איז דא א הערליכע טייערע זאל, און גאר עולם גייט נישט אזוי אהין חתונה מאכן ווייל ס'איז ארויס פון געגנט, אבער ס'איז א טייערע שיינע זאל, דעם זאל גייט מען אויפדינגען, דארט גייט מען חתונה מאכן. קיצור דער איד האט געסווייפט און געסערט און חתונה געמאכט ווי א מלך האט ער זיך חתונה געמאכט. וואס איז מוסר השכל פון דעם מעשה? וואס איז די נאמען פון דעם מעשה? פשט די נאמען פון דעם מעשה איז וואס איך זאג איז דא עכט איז א געלט מעשה אדער א מענטש טוט וואס ער קען ער קומט קיין אמעריקע א איד וואס האט נישט קיין צייט נישט קיין איד א איד וואס ארבעט נישט קיין נישט פון א סברא וואס ער קומט נאך איך מיין א פארשער סברא זיך אלע זענען הייליגע אידן חשובע אידן קען פלאגן זיך חתונה מאכן קינדערלעך שלום גזילה געזאגט ווען ווען די דייטשע איז שוין געשטאנען און היטלער מאכט שמעון איז שוין געשטאנען ממש ביים שוועל פון ירושלים היטלער ימח שמו זאגט אויף די רעדיא תשעה באב תשעה באב בין איך שוין אין ירושלים אזוי האט ער געזאגט זיי דערצילן דעם תשעה באב איראן האט אויך געזאגט תשעה באב גייט פליען rockets היטלער ימח שמו געזאגט אויף די רעדיא תשעה באב איז געווען אנפאנג פון דריי וואכן תשעה באב בין איך שוין אין ירושלים ביים כותל המערבי דאס נישט בלייבט נישט קיין איין איד לעבעדיג בלייבט נישט קיין איין וואס איז געווען די מעלה אין ארץ ישראל זיי האבן נישט געהאט קיין קאפאס זיי האבן נישט געהאט קיין קאפאס זיי איינרעדן דעם עולם מען הרג'ט נישט מען הרג'ט נישט מען הרג'ט נישט נישט געווען ווער עס זאל brainwash ן דעם עולם. און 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 דער עולם איז פארזיכערט שוין אז מען הרג'עט און מען געשטאנען אין די שולן טאג און נאכט און היטלער ימח שמו געזאגט אויף די רעדיא איך ווייס אז די אידן אין ירושלים שטייען אין די שולן 24 hours זאגן תהילים ס'וועט זיי גארנישט העלפן האט עס געהאלפן ביז דעמאלטס האט היטלער געהאט מפלה נצחון נצחון נאך נצחון נישט געהאט קיין איין מפלה איינגענומען יעדע לאנד אין מינוטן אין סעקונדעס פון דארט און ווייטער האט ער געהאט נאר מפלות חיסול ליכט נישט קיין חילוק. אז מען האט פארטריבן, מען האט דאך געזען ס'איז געגאנגען א גזירה, מען האט צוריסן די גזירה, מען האט די סיאטנער, מען האט צו חיים הקדוש האט האט ר' שלום קעזולער געזאגט, מען האט אויפגעטוישט די גזירה, שטאט זאלן געהארגעט ווערן, אזוי ווי אין אוישוויץ שטאט זאלן געהארגעט ווערן, האט מען אויפגעטוישט די גזירה, זיי זאלן זיך פלאגן ביים חתונה מאכן די קינדער. ווייל אמאל האט מען געזאגט זיי פלאגן זיך ווייל זיי קויפן דירות פאר די קינדער, היינט קויפן זיי שוין נישט קיין דירות, זיי פלאגן זיך ביים חתונה מאכן די קינדער, פלאגן זיך אוועק. א גזירה פון הימל, ס'איז אלעס פארשערטע גזירות. ממילא, עס קומט אזא איד נאך געלט, א היימישע איד קומט נאך געלט, ווי שאף איך 100,000 דאלער, ווי הייב איך אן, ווי ענדיג איך? ער טוט און קלעטערט און קלעטערט און קלעטערט, קומט קיין וויליאמסבורג, די ברודער קען נישט מיטקומען, קומט קיין וויליאמסבורג, איך בין שוין דא אין וויליאמסבורג. איך האב שוין, איך האב שוין, איך האב שוין געענדיגט, מ'האט שוין געענדיגט, ווייל די חתן האט שוין נישט קיין כח, ער פאלט פון די פיס, לאמיר נאך צוגיין צו איינעם. דער איינער באצאלט דאך די גאנצע חתונה, פארוואס נישט דער אייבערשטער געשיקט דעם איינעם אין ארץ ישראל, פארוואס נישט געשיקט דער אייבערשטער געשיקט דעם איינעם אין קרית יואל, פארוואס נישט דער אייבערשטער געשיקט דעם איינעם זיבען אכט און ניין, ווייל דער אייבערשטער וויל דיך געבן די זכות, די שכר פון דעם גייט דיך באגלייטן אויף די הונדערט, אויף די וועלט, אויף יענע וועלט, לפום צערא אגרא, לפום צערא אגרא. האסט געוואלט געבן די זכות, און אוודאי די זעלבע, דער אייבערשטער העלפט נישט די לעצטע מינוט, די ערשטע מינוט פארלאזט זיך אינגאנצן נאר אויף אים. איז קודם די מוסר השכל ווי ישיר שם כהרף עין, דאס איז די פשוט'ע מוסר השכל אין מעשה, א מענטש זארגט זיך, זארגט זיך, ענדליך געט ער א גיי צו אזוי, אגב דאס געלט, שוין גיי שוין נישט נאך געלט, מ'האט סייווי, מ'האט שוין סייווי געענדיגט גיין נאך געלט, שוין נישט דא קיין מניעה, לאמיר כאטש צוגיין צו דער איד דא ביי די קאווע. דער איד האט די גאנצע סכום, ער איז דער שליח און און דאס איז דער מוסר איין מושכל השכל, א מענטש זארגט זיך נישט דא זיך צו זארגן, דאגה בעיניים, וואס איז דא זיך צו זארגן? צווייטע מוסר השכל איז א שידוך איז באשערט. האב איך געטראכט, האב איך צוגעלייגט אויך פאר איינעם איבער די צייט די מעשה, זאג איך מיר די מוסר השכל, ספר שמות הייבט זיך אן מיט די מעשה, ספר שמות איז ספר הגאולה, אזוי ווערט עס אנגערופן אין די ראשונים, ספר הגאולה. דער אייבערשטער האט אויסגענומען מצרים, די ערשטע זאך אין פרשת שמות, איינע פון די ערשטע פסוקים איז אז די מעשה מיט בתיה, זי האט אויסגעצויגן, גענומען משה רבינו, זי האט אויסגעשטעקט די הענט, זי איז געווען מורא'דיג ווייט, די הענט האט זיך אויסגעצויגן, די גמרא זאגט מסכת מגילה, האט זיך אויסגעצויגן די הענט זעכציג אמה, גאר לאנג, עס איז געשען א נס. זאגן די אלע מפרשים, די בעלי מוסר, איך דענק נישט ווער ס'זאגט עס, אבער וואס אויסגעשטעקט די הענט איז געווען אזוי ווייט, זי געטרייט די מערסטע וואס זי קען, א מענטש פרובירט די מערסטע וואס ער קען, העלפט צו די אייבערשטער נאכדעם געשעט שוין ניסים. די שטייט אנפאנג פרשת שמות, דאס איז ראשית צמיחת הגאולה, דאס איז די דאס איז די שורש הגאולה, גאולה כללית, גאולה פרטית, טו וואס דו קענסט, זי סיי ווי נישט זען דעם גאנצן עק פונעם טאל, טו וואס דו קענסט וועסט אנקומען ביז די גאולה. טו וויפיל דו קענסט, טו וויפיל דו קענסט, דאס איז אויסגעשטעלט. א איד קומט קיין אמעריקע נאך געלט, ווייל איך מוז גיין נאך געלט, איך ווייס וועם צו גיין, איך ווייס, ער האט א ברודער אין קרית יואל, דער ברודער איז עפעס אזא מומחה מיט א שיעור, מען פרובירט וואס ער קען, מען גייט אויף ווילען ווילען זיך אן דער ברודער. האסט געטון די מאקסימום וואס דו קענסט, פרובירסט נאך אביסעלע, דער וויל שוין גיין שלאפן די געלט, נאך איינער לאמיר צוגיין, דער האט די גאנצע געלט פון דיר. 4 more 845 351 0151.